Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Jumpa lagi bersama saya Sawi-Alfakir. Hari ini kita mancing sepat lagi guys, tapi di lokasi yang berbeda dan menggunakan umpan yang berbeda. Hari ini saya menggunakan umpan sawi yang ditumis dengan roico guys. Di sini kata orang di sini ikan sepatnya nggak mau makan, jadi kita gunakan umpan sawi guys. Oke, semoga kali ini kita berhasil. Gosh. Waduh, wah. Sepat kalau mana ya? Pinjam. Waduh, macam sedap. Ngocel tadi guys, waduh. Wah. Betok. Woi guys, betok guys. Mantap guys.
gas babon. Oh, ya. Babon gas. Ya sama gas. Ya sama gas. Babon sepat guys. Guys, babon. Oh alah, babon gas babon. Umpan sawi guys, kita di sini menggunakan umpan sawi. Mantap nih. Oke guys, nah inilah guys hasilnya guys. Boleh. Jadilah guys, ini umpan sawi ditumis dengan asam bawang guys, dikasih roico. Oke, cukup sudah guys, karena hari sudah sore. Kita OTW dulu pulang. Oke guys, berhubung hari sudah malam, kami pulang dulu guys. Nah, rombongan guys. Sudah malam, oke. Kita lanjutkan di episode yang akan datang.